Junta, building Akatunda na mando better Africa Africa. Radio muli ndine 1 DJ Rod ne Munyanane. My life, moyo wanga unasangalala kose ndingapite. Ndayamba kuimba kumene kwa mnyamata uyu Kana Blush kuchokeranso kwa mitengo kuthyolo ku kumeneko chakukhonjeni. Kala ndendere. Umandimbila fo. Pamenenso olemekezeka a Hastings Kajomba akhalelero akuchitisa msonkhano pa ground ya Khonjeni. Ndiye ndatiye ndiyambenso kuimba kumene kwa Kana Blush nyamata sochokera kwa mitengo. Umanditana dedi, imakwitana momi, olemekeza chikondi. Mwaisi wayonena kuti a Hastings Kajomba MP wokhulupirika, MP wabwino kwambiri, Kule. akhala ali mboma lichanso la Thyolo kumeneko kulitu chimsonkhano cha chipani cha DPP. Do mama yakashanda. Afuna akathokoze anthu onse ochokera ku Mangunda constituency. Komaso Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti timuni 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 Uimba foni nomo. tikakumane pa Khonjeni. Munyanane akakhala alipompo ambiri simamuziwa Munyanane, mukamuziwa. Omo mamino why. Ndabwera ndi nkhani ziwiri zitatu, ndiye mukhale pamenepa musatalikire. Koma choyambirani mafuna ndikuwuzeni kuti chipani cha DPP mosogozedwa ndi mnyamata amene Hastings Kajomba akhale pa bwalo la Khonjeni kupangisa chimsonkhano cha hundipondera mwana wanga. Rudo warisi kushanda inokudisisa. Achina Mary na Vicha akhala ali kumeneko, Ndondibeze wina. achina Charles Mchacha. Ngati ndiwe wanga simafoni ukandisowa, ngati ndiwe wanga siyakafoni ndikaimba, ngati siwe. Ayi, nyamata uyu kanyimbo akanakaphwanya kwa basi. Undimasule lelo lino, ngati siwe. Akana Blush niwo antayira kantengo mwanayu. Nambala yanga tilitali, ngati siwe. Nonse amene muli ochokera boma limene la Thyolo Khonjeni, amuchiteni sapoti mwana amachokera kwa mitengo. Umata bwanji kusangalala opanda ine, umata bwanji kumanjoya opanda ine. Mkatikati mwa programu imeneyi ndikhalenso ndikukambamonso za boma la Machinga, komanso ndithamangenso ndikafikenso kumangochi. Ndiye mukhale pamenepa musatalikire, mumve kuti kodi Munyanane wabwera ndi nkhani zingati. After all, kodi ndichani sinachitire kwa inu, kodi ndichani sinachitire kwa inu. Ndikhala ndili kumachinga kwa TA Nkola. Ndimakupasa sovala, ndimakukulira auti timapita kulikose kufuna kulilongwe timapita kunzuzu timapita. Ndikhala ndili mwa gulupu aphwiti. Timapita. Ticheze Timapita. mmene mwa gulupu aphwiti. Zimbabwe timapita ikaonesesa sokoza kundipa. Ndikachoka pamenepo ya ndikhalanso ndili mboma lomwe la Machinga. Ikaonesesa sokoza kundipa ndiatata fela let me go. Ndikakhalanso ndili kwa TA Saidi Mataka, ndikhalanso ndikuchezanso kumenekonso kwa Saidi Mataka. Mundikonzekere bwino kwambiri, ndikhale ndili kumene. Ndikamanena kuti DJ Munyanane Rodine, ine anthu amandituma kwambiri. Ineyo ndiye Munyanane, ndi atola nkhani pena paliponsepo. Ndiye mundisamale mafumu, mukamapanga zanu za uchiseru mundisamale, apolisi mukamapanga zanu za uchiseru mundisamale, maphunzisi nonse amene mukupanga za usiru mundisamale. Ine ni Munyanane Road, ine ndimapezeka pa Radio Long. Koma bwanji ndisanambe mtokoto wa lero, ndipereke moni kwa mabwana ndi madona. Kana Blush kuchokera kwa mitengo ku Khonjeni. Ndikakhala ndi nyamata amene kwa mitengo ku Khonjeni, tikanyamuka limodzi ulendo wa pa Khonjeni ground pamene pakakhale chinsonkhano chachikulu kwambiri. Ndiye ndimafuna ndi auza Jonathan Namiwa tikakumane kumeneko, Blaza Yohane Pongwe tikakumane konko. Ngati ndiwe wanga simafoni ukandisowa, ngati ndiwe wanga siyakafoni ndikaimba. DJ yamusa chimwene baine baine ndati baine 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 sikosewerera ai baine sikosewerera baine baine ndati baine baine. Paine siposewerera ayi, paine siposewerera. Jonathan Namiwa muli bwanji? Upaseni moni. Yohane Pongwe muli bwanji? Christopher Yohane kumufulo North muli bwanji? Kuyesa paine, Tiyende limodzi tsopano. Panopa ndifuna ndi agadabule mafumu. Kuyesa paine, paine sipose Ndifuna ndi athire mowa. Ayi, paine siposewerera. Mafumu nthawi zina mafunika kumathira mowa mmutu. Paine, ngati Asaumwe iyayi, kungoathira mowa mmutu mafumu. Paine, paine siposewerera ayi, paine siposewerera. Komanso ndikhale ndili mbomanso la Mangochi kwati e Jalasi, ndifikanso kumeneko. Kwa gulupu aphandira. Ine ndinapakuwa. Ndilo wa mmuzi mwanu wa mfumu. Ndaonapo zipinjo pawina ine, ine ndavutikapo pawina ine. Ah, sono wabwera paine na wina usazati kumulize ni wina usandiva kuning'ina ine. Blessings Malinga Moyo muli bwanji? Ndifuna tsopano ndiyambe mtokoto. Ine sindinabadwe Ndi agadabule. Ndizikumudwa pasiko nane ndimafuna maziko ine iwe. Ndifike kumachinga kumene kwati enkola. Sumulisa ineyo. Ndimanena nthawi zonse. Kumulisa ineyo. Aine sikosewerera aine sikosewerera. Amfumu aphwiti, agulupu aphwiti anapita ndi anthu awo kuti akagule ferereza, anthu ochokera mmuzi mwa afumu aphwiti, kuti agule ferereza ncholinga choti athamangire nyengo mmene chimanga chikukulira. Tidazala kalekale, komano mukuoneka ngati mmuzi muno mwafika ndondocha zimenenso afumu aphwiti aziyitanisa kuti zizigula ferereza mwachinyengo. Ndefa munyanane timangofuna kuti tingozuzulapo. Afumu aphwiti muli bwanji? Agulupu aphwiti muli bwanji? Osamamenya yapansi ya mfumu. Taonani, anthu akuvutika kwambiri kuti agule ferereza. Mayi uja Esther Jolobala adakupasani adakupasani malo abwino kwambiri kuti muzigulisa ferereza. MP Esther Jolobala adayesesa kukupasani depo yanu yanu kuti muzigulira mmuzi mwanu ferereza, koma tsopano zinyengo, mwalowesa ndondocha, mukatenga ndondocha zina zake kumagula ferereza. Ndiye mafuna ndimuuze MP Esther Jolobala kuti tu kwa gulupu aphwiti zinthu sizikuyenda. Mapeto ake akugula ferereza ni mavenda, azigogo osauka, azigogo olumala, azigogo akuvutika kwambiri kuti apeze ferereza. Nalioneka ineyo. Ndiye ngakhale olo mudayitanisa anthu afumu aphwiti nkuwasonkhanisa pansi pa mtengo nkumawuza zimene ziyase mfundo, chachikulu chimene chimangofunikira ndichonena kuti anthu agule ferereza, anthu akathire kumunda kwawo, ndi cholinga choti Mr Mkulukuta Moyo wanena kuti afuna kuthana ndi njala. Ndi chifukwa chani mafumu mukupanga zinthu zina zake zosakhala bwino? Ndiye mafuna ndikuwuzeni inuyo amfumu aphwiti. Vutola ineyo ikamukonda mutu imamuyeka bandede peresenti sono ukazandikumulwisa, ukazandikumulwisa izapanga zinthu zoti. Anthu akwa Mpunga adachita lonse kubwerera, anthu akwa afumu ampunga kuchita kubwerera, anthu osagula ferereza. Paine. Simukumva chisoni ndi mmene chimanga chikuthamangira? Paine. Chakwera amatipasa ferereza nthawi yokolola. Zikosewera. Mukufuna muzintikwanisa Mr Mkulukuta Moyo, Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye timafuna ndikuuzeni mayi Esther Jolobala kunena kuti ngati amfumu aphwiti zimene zingapitirire kuchitika m'mudzi mwawomu, iya, idepo imene mukayisamuse, mwina mukayisiye kwa Mpunga. Paine, paine zikosewera ayi, paine zikosewera. Apo iya, imwina mukayisiye kwa Chauma, chifukwanso kwa Chauma uko, kwa Chauma uko anthu sadagulenso ferereza ya. Paine ngati wafuna Ndiye kuye. pano pa ifeyo ndikuuzeni chilungamo, pano pa anthu akwa Chauma kudandaula, komanso anthu akwa Mpunga kudandaula. Paine zikosewera. Ayi, abale azanga, musamapange choncho ya. Paine zikosewera. Pangani zoti anthu agule ferereza bwinobwino. Paine. Kwa Chauma uko anthu akulephera kuti agule ferereza. Paine, paine zikosewera. Ine mafuna ndikukuchenjezana agulupu aphwiti kuti ayi, nkhani imene si yabwino ya. Ine munyanane ndili ndi atola nkhani pena paliponsepo, nkhani zimakubwera pa tebulo yanga. Ukakhala Ukakhala ufumu ndi wakwanu wakumagazi, koma akakhala katundu wa boma ndi wathu wa ife wa misonkho ya Malawi. Limeneyo ndi thukuta lathu la ife. Ukakhala ufumu ukakhale wakwanu, ndikuwuzeni choncho. Munyanane Road ne pa radio lomwe. Bwanji mundilolenso ndikafikenso kwati esaidi. Muli bwanja group adyera, makamaka kumeneko muliko bwanja group adyera, a group amalaka. Ndili ndi inu tulero a group amalaka. Ifetu timangonena basi, sitimafuna kuti pano patizikugawirani kamba yayi. A group amalaka. Ipangeso choncho bwanji munyanane rodine akuti mudaluza mafansi, mudaluza mafansi amfumu. Adaluza mafansi. Mafumu ambiri mukumaluza mafansi nkhani yadyera. Bwino pano bandiye kuimba bwino, amavuto adaluza mafansi, amafansi amausana amene ucha amatukwana, tikapita kushoti mapatsidwa mapama ife. Amafansi zinawapowa ananyanyala ndipo anakutukuka. Ndimafuna ndikuuze na mfumu amalaka, tikutulukanitu ife, tikutulukanitu ife. Amatisokumenya bwino pira pano bandiye ukudoda bwino, amavuto adaluza mafansi. Kupasidwa mayina anthu 45 kuti mulembe anthu feteleza, inu ndikugawira anthu 11. Mukupanga bwanji inu amalaka? Mukupanga bwanji amalaka? Ndimafuna ndikufunse na mfumu kuchokera kumeneko kwati esaidi, nchifukwa chiyani kupasidwa anthu 45 kuti anthu mwagawire feteleza, inu ndi pamene mukugawa ino anthu 11? Ndikupanga za chinyengo, ndikuwatenga achalongo anu nkuwapasa maufumu achinyengo. Mukuona ngati kuno ife sitiziziwa? Ndikuwatengatenga acha ang'ono anu, achalongo anu ena ake, nkumapasa maufumu. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni inu afumu Saidi, atiye Saidi, asaidi Mataka, mukathesa ufumu, muwalande ufumu umenewo, mwalande ufumu amalaka, mwalande ufumu, mwalande ufumu umene ujawo. Akupanga chinyengo kwambiri. Mwalande ufumu amenewo, mpereke kwa anthu ena ake. Mafumu enawa ndi adyera bwanji, magulupu enawa ndi adyera. Mukaulande ufumu wa Malaka. Akukhazikisa mafumu ang'onoang'ono achinyengo ndikumatenga ndikumapasa ali acha azukulu awo. Ndiye ndimafuna ndikuuze na mfumu inuyo ati mukathesa ufumu umenewo, mukapereke kwa anthu ena. Ufumu umenewo tiuthesa ife, ufumu umenewo utha ngati masanza umenewo. Muluza mafanzi inuyo, mmalo moti muzihonga anthu ammuzi mwanu ncholinga choti ufumu upitirire, lero mukupanga nkhaza anthu anu ammuzi mwanu. Ayi, mvete sitimagwirizana nazo zimenezi. Ndimanena nthawi zonse kuti ukakhala ufumu ndi wakwanu, ufumu ukakhala ufumu ndi wakwanu wa mmagazi, koma zikakhala zolandiralandira zisizikukhuzani mafumu. Bwanji mundilolenso kuti nthamangirenso mboma lija la Mangochi. Ndabwera ni nkhani lero. Muli bwanji ku Mangochi? Ndafika twini kwati e Jalasi. Muli bwanji? Tupaseni moni. Ndafika mmuzi mwa gulupu ampandira, ndafika kumeneko ine ndakhazikika, ndayalamphaza ukukuku. Sindikufuna kuti ndichenjeze mafumu ya ukuku. Ndafika pa sukulu ina yake. Bwanji ndikambeza pa sukulu iyo iyi? Ipakeso choncho. Asokalulase umuzi wa kale bangolina chimwe achauluka. Munyanane Road ne pa radio lomwe ndikusambwazani. Ukatisabala uja ine ndamuberekera. Atola nkhani anga ali pena paliponsepo, alipo yekha Rodine Munyanane Rodine. Kazi ukatisabala uja ine ndamuberekera mwana. Ati mkazi akati sabereka uja ninamberekera mwana. Maphunzitsi mundisamale sopano. Amuna ukatisabala uja ine wandiberekera mwana. Ndafika pa Ntiya LEA School, ndifuna ndicheze pamenepo, Ukatisabala ndicheze ndi a headmaster. wandiberekera mwana. Abakali muli bwanji? Tupaseni moni. A headmaster Abakali, mungo baba sisoya wana skulu mulipe ndi akomiti anu, mbali naye mukuti nyengera azimayi athu mulipe. Amuna lino sembirikaziyo. Ayi, mwafasapo pa skulu imene. Nanga zateka bwanji ine ndamuberekera mwana, zateka bwanji. Pa Ntiya LEA School kumatenga soya wana skulu nkumagulisa. Siyana ukwati umafalisa. Mbali ina inu mukumanyenga akazi athu mmizimu. Zanu muli kusa. A headmaster inuyo, ayi mwakhwana, ayi mwatchukatu abwana. Ungamo kuto muna. Mungoyenda zipiri yosegulasegula pamodzi ndi akomiti anu. Asisi mutangotesa ukwati. Komatu ndikuwuzeni chilungamo, a headmaster, tikufinyani tsopano. Chikhalidwe chanu chatitopesa. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni kuti musiye kugulisa soya wa ana sukulu, musiye kugulisa zakudya za ana sukulu pa sukulu pa. Abwana, mukulemeratu ndizo kudya za boma. Ndiye ndimafuna ndiuze unduna wa zamaphunziro kunena kuti muthamangire pa Ntiya LEA School. Iye pakuchitika chinyengo chachikulu kwa basi. Ndamuberekera mwana. Amuna ukatisabala uja ine wandiberekera mwana. Rodine Munyanane, muli pati? Mukuendera pati? Mukatifuna ife tiyimbireni foni, mutiuze za kwanuko. Amuna ukatisabala Musachite mantha, ndipo sitizakutchulani yayi. wandiberekera mwana. Ife sitizakutchulani kuti mwatiuza ndinuyo, koma tikufuna tiziyalusa chikhalidwe chonyasa chimene nakupanga kutipezerera kwambiri, tikupangana nkhanza dziko la Malawi. Ine ni Munyanane pa radio lomwe ndili pano ndi cholinga choti wina aliyense kudera la kwawoko ndifuna ine kuyimirira. Ine ni Munyanane Road, ne muyankhulire wa Malawi. Ine nimangoyankhula, musachite mantha kuti kapena mwina mwachitika apasira Munyanane nkhani ndiye kuti ife basi tili m'madzi. Kumavauza zako kumati sindibereka kuto unaliwe ukandipwetekesa mimba ndiyaleka vakoyo kuto unaliwe titangosiyana ukwati kumandiipisira mbii kumati sindibereka. Programu yanga yosatira ndikhale ndikukambamo nkhani za kumenekonso kuphalombe. Iwe nanga bwanji? Chapahole apa tipambane pahole, tizipita chakulikulezoko. Uyu ndamubere. Ndikhalenso nkubweresa nkhaniso kumene. Zateka bwanji? Miphika yanuyo, miphika yanuyo tiyiswa imene, miphika yanu mwasunga mwenu ana masempwaniyo tiyipha, tiyiphwanya. Auza zako kumatikazi usabala kuto uliwe. Muli bwanji kwa Chiwalo? Ndikupaseni moni. Kazi ukatisabala uja ine ndamuberekera mwana. Mukonzekere kumeneko, mpulogalamu yanga yobwerayi ndikhale ndili chakumeneko chakuhole mwachiwalo. Ukatisabala uja ine ndamuberekera mwana. Amuna ukatisa Ndiye mangofuna ndikulipikiseni kuti nakuti iya lero pakhonjeni pafuta pathelera. Ine wandiberekera mwana. Hastings Kajomba. Amuna ukatisabala uja ine wandiberekera mwana. Ndimanena ine, ndimanena Hastings Kajomba ndi katundu na mandu abambo zisazosala mulupya. Ndi makamba, ine ndi makamba. Osasewera ndi Hastings Kajomba. Ndidazamuuzapo Eneka nthawi inayi, Eneka mwana ukusewera nawe iweyi, mwana amene akugadabula. Ndidakambapo ine kumuza amene Yeneka, ndamuuza kuti bwana, ngati ali makobiri ndi anu. Imalize choncho bwanji. Ndizakhalanso ndikubwera ndi programu yowauza Hastings Kachomba, wauza kuti abwana, msewu wochokera pa Thyolo Tanofo, makamaka pa Khonje Tanofo apa, Ine kuyakula sindita. msewu umene wachoka pamenepa kutsetsereka kulowera mbali ya kwanu, Usanane ndasowesa. anthu msewu umene wakuudandaula kwambiri, makamaka anthu amene amachokera pa chipatala pa Khonjeni Akumatumiza sotumiza. kulowera ku chipatala chachikulu ku Thyolo, Cholinga. akuvutika kwambiri mayendedwe, mapampu ndi zina zotero. Ine. Akanyamula patient si akuyenda bwino. Msewu umene ukufunika uyende ndithu mpaka ukafike kumakapwa. Tekela nina. Ndi abwana, ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti anthu ayamba kupempha za msewu. Hakuna atakusowa. Nonse amene mmafuna kuti mukambe vuto limene, ndifuna ndikuwuzeni pano kuti vuto lanu ndidafikiza kwa Hastings Kajomba, Asante. ndipo uthenga ndidapereka wauza abwana amene wauza msewu umene wakhonjeni mpaka ukafika kumakapwa, msewu suli bwino ya, anthu akuvutika kwambiri mayendedwe. Ndiye uthenga ine ndinapereka kwa Hastings Kajomba amene ali MP wa dera lathu, ndi katundu na mando wangolowa kumene nyamatayo, mkhulupirireni, ndipo msewu umene wakonza. Ife amunyanane tikabwera pano ndikukonza ndikuyankhula, iya iya, chimwene anga amamvetsetsa. Musadandaule, Hastings Kajomba konzerani msewu umenewu. Nonse amene mmadandaula msewu wa Makapwa Khonjeni kuzungulira ukafika kumene uchakwa khave uko, osadandaula, posachedwa pa msewu umenewu Hastings Kajomba. Dikirirani parliament imene ikubwerako, poti parliament yapita inangokhala kalambula bwalo. Ndapita, ndapituka. Mnali ndine 1 DJ Rod ine munyanane. Nkhani ndi imeneyo yakumachinga ndaitokotatu. Mundilolenso kuti ndikubwereseni nkhani zina zambiri pa tebulo panga. Ndapita.